Selanjutnya mari kita mendengarkan daripada nasihat-nasihat agama, ceramah-ceramah agama yang akan disampaikan oleh Al-Habib Muhammad Najib bin Hashim Al-Habasyi. Waktu dan tempat kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah sayyidina maulana Muhammad ibni Abdillah al-qaim bihuquqillah adada ma fi ilmillah, wa ala alihi wa sahbihi ma dhaqatillah wa farrajahullah. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'd. Hadratul mukarramin nang ulun muliakan, segenap tuan guru nang hadir ke tempat ini, para pengajar, khususnya akhina fillah Guru Isyrafi, kita doakan mudah-mudahan sidin panjang umur, mudah-mudahan Allah sehatkan beliau, dan mudah-mudahan ilmu yang diajarkan beliau menjadi manfaat gasan kita berataan. Amin ya rabbal alamin. Dan segenap tokoh masyarakat, pejabat, pembakal, ketua RT, RW, hadirin hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita bersyukur alhamdulillah kepada Allah diberi kesempatan untuk hadir di tempat ini. Kada lain tujuan kita untuk berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, mengingat Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan kita bulik dari tempat ini mendapat kemuliaan dari Allah Subhanahu wa taala. Karena kumpulnya kita, hadirnya kita di sini kada lain jua maumpati daripada perintah Allah Subhanahu wa taala, "Fadhkuruni adzkurkum." Kita disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Quran untuk senantiasa, ujar Allah, berzikir. Ingatlah kalian semua kepadaku, maka dibalas lawan Allah Subhanahu wa taala, ulun jua ingat kepada pian. Ketika kita berzikir mengingat Allah Subhanahu wa taala, maka dibalas jua kita oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan zikir kita kada sama lawan zikir Allah Subhanahu wa taala. Kita berzikir mengingat Allah, dibalas ujar Allah, aku jua maingat pian. Zikir kita lawan Allah kada sama. Kenapa? Karena kita manusia. Haratnya apakah manusia itu tetap ai manusia. Pintar kaya apakah manusia itu tetap ai manusia. Bepangkat kaya apakah jenderal bintangnya itu kada empat lagi bintangnya, seawakan bintangnya. Tetap ai manusia. Nang ngarannya manusia itu banyak kekurangan. Nang ngarannya manusia itu kadada nang sampurna. Hanya satu manusia haja nang sampurna, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pertanda tah kita lahir gin di atas tanah. Hari-hari kita jalan di atas tanah. Kita makan dari hasil tanah jua, ya kalo. Kita meninggal gin dikubur di bawah tanah. Napa nang handak kita sombongakan? Nang keluar dari kita gin rigat berataan, paluh, nyamanlah paluh. Kadada kamih, apalagi kotoran nang di belakang gitu. Kadada nang nyaman, napa nang handak kita sombongakan? Makanya harat kayapakah manusia, pintar kayapakah manusia, statusnya tetap seorang hamba. Nang mana ketika berzikir kepada Allah pasti banyak kekurangannya. Berbeda dengan Allah Subhanahu wa taala, ketika Allah membalas kita, Allah dengan sifat kesempurnaannya, kemuliaannya, keagungannya. Ketika Allah membalas zikir kepada kita, maka kita menjadi manusia nang beruntung, insya Allah. Ya kalo, jadi kada sama. Makanya jar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala ini termasuk gawian nang nyaman sebujurannya. Nya kada perlu modal, perlu muntung haja kita ini mengingat Allah Subhanahu wa taala. Makanya kesempurnaan itu kada kawa diukur dari kesempurnaan jasad, dari kesempurnaan awak. Berapa banyak orang nang lengkap anggota tubuhnya, mata kawa melihat, batis, kawa bajalan, lengkap. Tapi dikunci muntungnya lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kada kawa berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya kan ada kisah, ada urang saleh ni bejalanan. Imbah itu dilihat ada urang ini matanya picak, buta, kada kawa melihat. Imbah itu kada beisian batis, bejalan gin mengisut urang ini. Awak kada kakaruan, badabuk compang-camping, baju rabit-rabit. Tapi nang dilihat oleh orang soleh ini, orang ini selalu baucap napa nang keluar daripada muntungnya, "Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah," jar. Segala puji bagi Allah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ujar urang soleh ini menegur bingung, "Jakanya awak ikam ni lengkap lah, pian kawa melihat, pian kawa bejalan, pian nyaman hidup, pantas ikam ini baucap alhamdulillah, ya kalo? Lalu napa nang pian syukuri?" ujar orang soleh ini. "Ikam kada kawa melihat, bejalan gin pian ngalih bakisut," ujar orang soleh ini. "Awak kada kakaruan, hidup pian kaya ini, napa nang pian syukuri?" Jadi jar urang ini, "Alhamdulillah, sekalipun awak ulun ni kada lengkap, tapi ulun masih diberi oleh Allah hati lawan muntung nang selalu berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala." Berapa banyak urang nang sugih, berapa banyak urang nang nyaman hidupnya, berapa banyak urang nang lengkap anggota tubuhnya, tapi inya kada bisa berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kumpulnya kita di tempat ini nah, suatu pertanda Allah mencintai kita, Allah meridhai kita. Kenapa? Karena kada lain nang kita ucapakan adalah la ilaha illallah. Afdalu dzikri la ilaha illallah. Paling utamanya zikir adalah la ilaha illallah. Salah satu hadis diriwayatakan ketika urang tadi, hamba tadi baucap la ilaha illallah, maka arasy Allah itu baguncang. Ini arasy Allah ni kada gagampangan pian. Nang menjaga, nang memingkuti arasy itu malaikat-malaikat nang luar biasa, nang diberi kekuatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika hamba tadi, kita di dunia, arasy kita kada tahu di mana andakannya. Jangankan arasy, jarak antara bumi lawan langit pertama, ujar ulama, itu sekitar 500 tahun. Langit tujuh, belum nang lain-lainnya, pian hitung saurang haja. Ya kalo? Tapi kita posisi di bumi, kita baucap la ilaha illallah, baguncang arasy Allah Subhanahu wa Ta'ala. Han, saking dahsyatnya kalimat ini, saking luar biasanya kalimat la ilaha illallah. Ujar Allah, tihang-tihang itu baguncang, "Eh, diam, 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 diam. Jangan baguncang terus, kena roboh kena ini arasy Allah Subhanahu wa Ta'ala." Maka ujar tihang-tihang tadi itu, "Kami kada mau bediam sampai pian, ya Allah, maampuni urang-urang nang baucap la ilaha illallah." Tah permintaan tadi itu. "Mun pian ampuni mereka nang baucap la ilaha illallah, kami hakun badiam." Subhanallah, ujar Allah, "Ulun ampuni urang-urang nang baucap la ilaha illallah." Mudah-mudahan kita nang hadir di tempat ini diampuni dosa-dosa kita oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun sudah dosa diampuni, insya Allah nyaman. Kita minta apa haja, insya Allah diberi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudahan kabul hajat sabarataan, insya Allah. Jadi gawian nang nyaman berzikir ini. Bahkan siapa nang akhir umurnya baucap la ilaha illallah, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Siapa nang akhir hayatnya inya baucap la ilaha illallah, maka orang ini masuk ke dalam surga. Itu jaminan Nabi. Apalagi nang dibaca tadi 70.000 kali. "Man qala la ilaha illallah sab'ina alfa marrah kanat fidaahu minan nar." Siapa orang nang membaca, mengucapkan la ilaha illallah 70.000 kali, maka ada itu tadi menjadi tebusan orang itu daripada api neraka. Mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala selamatakan kita berataan daripada siksa api neraka. Allah masukkan kita berataan di surga Allah bersama Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salah satunya zikir ini nang kawa menyandang supaya bala itu kada turun. Makanya bahari di Baghdad itu ada kisah, ada urang soleh. Urang soleh ini bamimpi malaikat mapadahi, malam ini Allah cagar menurunakan bala di Baghdad ini. Cagar terjadi gempa bumi, macam-macam sudah musibah, Kenapa? Karena di saat itu banyak nang bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu bangun orang saleh ini, digerak berataan murid-murid sidin, keluarga sidin, anak sidin, bini sidin, "Ayo, ayo, bangun, bangun. Nah, Allah ini pacangan menurunkan bala di malam ini. Kita sandang bala itu supaya kada turun." Maapa disandangnya? Kita berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan niatan Allah mengangkat bala itu tersebut. Akhirnya berzikir aja dengan khusyuk, hudur, dengan harapan Allah kada jadi menurunakan bala. Dan subhanallah, kada jadi Allah menurunakan bala musibah. Jadi kumpulnya kita di tempat ini nah, sekalipun kada banyak, ini suatu cara supaya Allah itu kada menurunakan bala. Salah satunya dengan berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa? Karena ketika manusia tadi itu berzikir, maka di situ datang jua bubuhan malaikat-malaikat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ujar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Inna lillahi malaikatan fit turuqat yaltamisuna ahla dzikir." Allah itu beisian malaikat di jalan-jalan nang Allah ciptaakan khusus mencari orang-orang nang takumpulan membaca zikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mun ada satu nang pinanda nah, ini nah di desa mana nih ngarannya, Kampung Sawaja. Ulun hanyar sekali jua ke sini, lumayan lapah jua, ya kalo. Jar malaikat, "Nah, ada nang pinandu nah di sini nah. Halummu ila hajatikum," dikiau berataan malaikat-malaikat nang ada tadi itu. Ini sinyalnya melebihi sinyal 5G, ya kalo, wahini kada 4G lagi lah. 5G. Mun kita dengan 4G gin, satumat aja kawa kita kirim langsung ke Mekah, sampai sudah. Oh, malaikat harat pada itu. Seluruh dunia ini nah Allah andak malaikat-malaikat nang tugasnya mencari orang-orang nang berzikir. Ada satu malaikat nang pinandu, dikiau berataan malaikat itu, "Nah, nang pian cari di Sawaja sini." Dengan secepat kilat malaikat itu datang ke sini. Kenapa? Karena malaikat itu ajsamun nuraniyah. Allah ciptaakan dari cahaya. Jadi lekas sampai sudah, sedetik. Makanya masuk akal jua lamun Rasulullah itu perjalanan Isra Mi'raj tuh melebihi kilat nang menyambar. Percaya haja. Kenapa? Karena Nabi kita Muhammad nuran faqa kulla nur, cahaya nang mengungguli segala cahaya, melebihi cahayanya malaikat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ketika malaikat tadi itu melihat ada orang-orang nang takumpulan di situ membaca zikir, umpat bergabung, umpat duduk di situ malaikat. Bisa jadi terbanyak bubuhan malaikat pada bubuhan Sawaja ini. Inggih. Namun kita handak menghitung malaikat tu kada kawa. Lamun kita handak mensensus atau menghitung nang hadir di sini, kawa haja. Ya kalo. Bisa jadi hadirnya mereka terbanyak pada kita. Umpat gabung, umpat baduduk, umpat berzikir. Makanya kenapa ada alasan lamun kita duduk di majlis zikir tu asa nyaman, asa khusyuk, hudur, handak berapakah nang dibanyak tuh, asa ringan. Coba pian di rumah, kada usah gin nang 500 kali, 200 kali kah pian misalnya baca la ilaha illallah, asa lawas banar di rumah, ya kalo. Jaka pian melihat TV 3 jam tuh asa satumat. Nah, babalikannya, kenapa? Karena ketika kita di majlis itu terbantu dengan paraknya kita lawan bubuhan malaikat nang hadir di tempat ini. Jadi terbantu nang kaya urang tuh, lamun inya takumpulan lawan urang-urang nang baik taumpat baik. Lamun urang itu kumpulannya urang-urang nang kada baik taumpat kada baik. Nah, kita ini di majlis zikir, ujar Rasulullah, banyak bubuhan malaikat nang gawiannya berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita takumpul lawan makhluk Allah nang baik taumpat baik. Makanya tanyaman lamun kita hadir ke majlis ini, asa khusyuk, hudur, nyaman. Nah, babaya bulik ke rumah, hilang sudah itu. Makanya salah satu cara supaya kita kawa meundang bubuhan malaikat, nah, dengan berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayo, saru tuh bubuhan malaikat tuh supaya datang ke kampung kita. Nang ngarannya malaikat pasti membawa keberkahan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa? Karena mereka makhluk nang kada suah bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi berbeda, kada sama ketika kita mengingat Allah dan Allah nang mengingat kita. Contoh nyata, ketika kita bersolawat. Ketika kita bersolawat, "Man shalla alayya wahidatan sallallahu alaihi biha asyran." Siapa orang nang bersolawat kepada Nabi Muhammad dibalas 10 kali solawat. Pada amalannya, ketika turun ayat ini, ayat innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Sahabat takumpulan batakun, "Ya Rasulullah, lamun basalam lawan pian kami paham sudah mambari salam, assalamu alaika ya Rasulullah, assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Kami paham sudah. Tapi kaya apa caranya kita bersolawat kepada pian sebagaimana nang Allah suruh tadi, ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima." Kita disuruh lawan Allah bersolawat kepada Nabi. Lalu sahabat tadi batakun, "Kaya apa ya Rasulullah cara kami nah bersolawat kepada pian?" Maka Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam sidin menjawab, "Qulu," ujar Rasulullah, "nah ucapakan, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad." Nah, belum ada tambahan sayyidinanya. Disunatakan untuk menambahi sayyidina. Tapi nang keluar dari mulut Rasulullah adalah Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ini termasuk unik. Kenapa? Lamun ibadah-ibadah nang lain, lamun perintah-perintah nang lain, misalnya toh sumbahyang. Kita kan disuruh sumbahyang lawan Allah, ya lah. Disuruh sumbahyang, jangan ada nang tamat sumbahyang. Disuruh sumbahyang. Kita ya surang nang menggawe sumbahyang. Adalah kisah kita menyuruh, "Ya Allah, sumbahyangiakan ulun"? Kadada lah. Kita disuruh oleh Allah berpuasa wajib di bulan suci Ramadan. Nya kadada kisah kita menyuruh Allah, "Ya Allah, puasaakan ulun." Atau ibadah-ibadah nang lain, haji kah, zakat kah, napakah, kita surang nang menggawe. Berbeda lawan salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika sidin ditakani tadi, "Kayapa ya Rasulullah cara kita bersolawat?" Justru Nabi Muhammad menyuruh kita nang menyuruh Allah nang bersolawat. Kenapa kada kita surang aja? "Ya Allah, ulun bersolawat kepada Nabi Muhammad." Justru Nabi menyuruh kita, "Ya Allah, bersolawatlah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Kenapa? Nah, supaya kita sadar tadi bahwa kita harat kayapakah, pintar kayapakah, kita tetap makhluk. Dan di sini ada kelebihan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamun seorang nang bersolawat langsung kepada Nabi, seorang ini siapa? Nabi siapa? Kada rasuk, kada cocok. Lamun kita nang menyuruh Allah nang bersolawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ini rasuk, ini pantas. Kenapa? Allah zat nang sempurna, Allah zat nang agung bersolawat kepada makhluk nang paling mulia, makhluk nang paling agung, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada harapan solawat kita diterima lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imbah itu karena Allah nang membalas, nah kada alang-alang. Berapa Allah membalas satu kali solawat kita? 10 kali. Kenapa? Karena Allah nang membalas. Kita nang berzikir sekali haja, manusia tadi bersolawat sekali. Tapi ketika Allah nang mengingat kita, Allah nang membalas kita, satu kali solawat kita dibalas 10 kali solawat lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Supaya kita paham tuh bagaimana keagungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bagaimana balasan Allah nang banyak kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya zikir ini termasuk salah satu nang mendatangkan kebaikan kita dunia, kubur, akhirat. Dan kada sama orang nang berzikir lawan orang nang kada berzikir tuh kada sama. Nang kaya urang pintar lawan bungul, samalah? Kada sama. Kada usah betakun gin paham pian. Urang pintar lawan bungul kada sama. Orang nang berzikir lawan orang nang kada berzikir kada sama. Ada tandanya, ada ciri-cirinya. Nah, kaya bubuhan ahli hisab lawan nang kada ahli hisab tuh ada tandanya, ya lah. Lamun bubuhan ahli hisab tuh mau paling kada gin bajunya baluang-luang, tapihnya muntung gin hirang, ya kalo. Itu kan tanda orang nang ahli hisab. Kada sama lawan orang nang kada ahli hisab. Zikir kaya itu jua. Orang nang katuju berzikir itu kada sama lawan orang nang kada berzikir. Orang nang sumbahyang kada sama lawan orang nang manyumbahyang. Orang nang beamal, betakwa kada sama lawan orang nang kada beamal lawan betakwa. Lamun orang itu berzikir, ujar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hidupnya diberi cahaya lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kena dalam kubur diberi cahaya, nurun lahu fid dunya, wa nurun lahu fi qabrih, wa nurun lahu fi ma'adih, yas'a baina yadaihi ala sirat. Hidupnya diberi cahaya, insya Allah kada tersesat orang nang ahli zikir itu. Insya Allah lamun ada masalah diberi jalan keluar lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa? Diberi cahaya lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lebih-lebih lamun sudah meninggal, kubur itu kadap. Kadada bubuhan PLN di situ. Satumat gin kita pajah lampu, bemamai kita sudah. Pabila nang nyalanya ini? Kita bayangakan, satumat lagi kita masuk ke dalam kubur, halus kaya itu sampai begerak kita kada kawa di situ, pajah pulang. Kada sehari dua hari kita dalam kubur itu, selawasan sampai hari kiamat. Nah, kayapa lamun kondisi kita kadap di situ? Maka salah satu nang dapat menjadikan kubur kita benyarak dan kubur kita menjadi raudhah min riyadil jannah, taman daripada taman surga. Zahirnya halus saja, sempit haja. Berkat zikir Allah nyaraki kubur kita. Berkat zikir, sholawat, nah Allah terangi kubur kita. Berkat itu semua Allah perluas, perlebar kubur kita menjadi taman daripada taman surga. Amin ya rabbal. Di hari kiamat kaya itu jua kena. Hari kiamat itu kadap. Mun di dunia ini, lamun misalnya apa hari kadap lah, atau mungkin malam, atau kadada lampu, mun kita taranjah gin mungkin rabah di tanah. Tapi lamun di akhirat kadap, kita rabah gugur ke neraka. Han, nggih. Makanya itu kena orang nang rajin berzikir, bersolawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tadi ujar Nabi, nurun lahu fi ma'ad yas'a baina yadaihi ala sirat. Karena diandaki cahaya lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala, benyarak, sehingga inya kawa bejalan, nah, melewati jembatan sirat. Mengiringi cahaya tadi atau mengiringi orang ini tadi sampai selamat masuk ke dalam surga Allah. Amin ya rabbal alamin. Kada sama jadilah orang nang sumbahyang lawan orang nang kada sumbahyang, itu kada sama. Ujar Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam Al-Quran, "Simahum fi wujuhihim min atharis sujud." Lamun urang tu penyumbahyang itu ada tandanya, ada cirinya, ada cahaya baik di dunia, lebih-lebih di akhirat kena. Di dunia tu muhanya tu nyaman diitihi. Sekalipun urangnya kada bungas, lamun penyumbahyang tu nyaman diitihi. Ini sudah muha kada kakaruan, muha luntung, sumbahyang kada, bah makin kadap muha itu. Inggih. Lamun urang itu misalnya gin kada tapi bungas urangnya, tapi panyumbahyang diberi cahaya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala tu muhanya. Lebih-lebih di akhirat kena, sampai buhannya kena bingung, ini malaikat kah? Ini nabi kah, jar? Nyarak banar muhanya kada. Kenapa? Selama di dunia urang ini panyumbahyang. Makanya Imam Hasan Al-Basri itu suah ditakoni sidin, "Wahai Imam, kenapa yu urang-urang nang rajin sumbahyang malam tuh, kada sumbahyang lima waktu lagi, ini sumbahyang tahajud di waktu nang urang-urang banyak guring di situ, banyak lalai, banyak bemaksiat, ada urang nang bangun sumbahyang, baibadah kepada Allah." Ditakoni, "Kenapa yu bubuhannya tuh lamun diitihi muhanya tuh nyaman banar?" Maka ujar sidin, "Inggih, kenapa? Li'annahum khalau birrahman, fa albasahum min nurihi nuran." Karena urang ini baduduaan haja lawan Allah di tengah malam, urang sing guringan. Inya bangun badua lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala, lalu urang ini diberi cahaya daripada cahaya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun sudah diberi cahaya lawan Allah, urangnya kada bungas gin nyaman diitihi muhanya. Ada urang bungas tapi memberi muar mun dilihat. Ada nang kaya itu. Lamun sudah diberi cahaya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, tu nang kisah Nabi Allah Yusuf tuh luar biasa. Diberi cahaya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sampai bebinian nang melihat Nabi Yusuf itu kada tahan. Kenapa? Ini lain Yusuf urang Sawaja ini, ya kalo? Ngaran Yusuf itu lamun di Banjar jadi Usup, ya lah. Ahmad jadi Amat. Jadi ulun sedikit-sedikit nah belajar bahasa Banjar nih ada haja tuh. Jadi Banjar nih ada nang unik, ngaran sing panjangan jar ulun nih. Sekalinya kena dikiaunya Utuh. Napa kah Utuh ngarannya artinya tuh, Guru? Nabiullah Yusuf tuh saking bungasnya. Allah kisahkan tuh dalam Al-Quran. Termasuk siapa? Zulaikha, ya kalo. Jadi status Nabiullah Yusuf itu nang belum jadi nabi, masih jadi pelayan di kerajaan. Zulaikha istri raja, kada tahan melihat Yusuf. Sehingga napa, handak diperkosanya Nabiullah Yusuf itu. Jadi kada nang lalakian haja nang handak lawan bebinian tu, inggih. Ada jua bebinian nang handak lawan lalakian. Disasahinya Nabiullah Yusuf ini. Karena sidin nabi kada mau. Padahal Zulaikha ini sudah ibaratnya bunga desa. Nang bebinian nang paling langkar di Mesir tu Zulaikha. Menyasahi Nabiullah Yusuf. Sidin bukah, kenapa? Sidin nabi. Jakanya pian bukah kah kada kah? Hah? Pian disasahi bebinian toh langkar, kira-kira pian bukah kah bediam kah pian nih? Karena ini nabi kada wani. Sampai dikunci nah kamar, dikunci. Ujar Zulaikha, nah ke sini nah. Handak selingkuh. Handak lawan Yusuf. Karena Nabiullah Yusuf adalah nabi, sebujurannya ujar Allah Subhanahu wa taala, Nabiullah Yusuf tu handak jua, walaqad hammat bihi wa hamma biha laula an ra'a burhana rabbih. Ngarannya manusia normal ya, kalau melihat nang bungas nang kaya itu, sebujurannya Nabi Yusuf handak jua lawan Zulaikha lamun misalnya Nabiullah Yusuf itu kada melihat burhan. Napa nang dimaksud burhan di sini? Ada malaikat Jibril datang nang memingkuti tangan Nabiullah Yusuf. Eh, kada boleh ikam nang kaya itu. Kada boleh pian, ini dosa, ini haram. Ada jua burhan di situ nang mentafsirkan burhan itu keimanan nang ada di hati Nabiullah Yusuf. Jadi kada wani. Lalu tersiar habar kekawanan Zulaikha, atau bahasa wayahini tu bebinian so napa tuh, sosialita ya lah, paham pian lah. Ini bebinian nang kelas tengah, kelas menengah ke atas sudah, bini pejabat, bini menteri, orang-orang nang sugih mendengar habar, napa iya jar, Zulaikha istri raja hakun lawan pelayannya. Mendengar jua Zulaikha ni, muar jua jar Zulaikha ni. Nah, bubuhannya kada tahu, belum melihat lagi lawan Yusuf ini. Lalu napa cara Zulaikha tadi? Diundangnya, disaru nah kekawanan, atau bahasa mungkin wahini arisan. Nah, datang ke kerajaan lah arisan wahini nah di kalah ulun. Sekitar 70 bebinian situ diundang berataan. Di Al-Quran nang makisah ini. Sampai disiapakan tempat masing-masing, wa a'tadat lahunna muttaka'an. Disiapakan sudah nang ini nah tempatnya masing-masing. Wa atat kulla wahidatin minhunna sikkinah. Lalu diandak lading di hadapan mereka berataan, lading buah, lading buah, lading buah sudah. Imbah itu nah rahatan bepandiran nang bebinian nih ya kalau, rahatan bepandiran imbah itu Zulaikha menyuruh Nabi Allah Yusuf. Wa qalat ukhruj alaihin. Falamma ra'aina akbarna wa qatta'na aydiyahunna wa qulna hasya lillah ma hadza basyara in hadza illa malakun karim. Rahatan bapandiran tah, Zulaikha menyuruh, "Eh Yusuf, keluar." Nah, babini mendengar nama Yusuf. Lalu melihat Nabi Allah Yusuf. Nah, ketika babinian tadi itu melihat Nabi Allah Yusuf, falamma ra'aina akbarna wa qatta'na aydiyahunna. Cangang babinian tadi itu, nganga berataan. Kada kekerasaan lading nah, nang sebujurannya gasan mentatak lading, tangannya nang ditataki. Mun sudah nang ngarannya kenikmatan, mana bungasnya ini jar Yusuf ini. Ini lain manusia nang bungas kaya ini. Ini malaikat nang mulia. Kada kerasaan, kada nang bakuciakan jua bebinian itu, saking lezatnya, saking nyamannya maitihi muha Nabi Allah Yusuf. Ujar Zulaikha, nah bangat pada ulun sekalinya. Ulun ni kayapa hari-hari melihat Nabi Allah Yusuf, tapi kada sampai kaya itu. Ikam sekali haja melihat Yusuf, tangan pian habis berataan. Dan itu nah saking nyamannya lah, saking nikmatnya, kada kerasaan bebinian tu kada merasa sakit. Itulah ngarannya lamun sudah cinta. Garing itu jadi nikmat lamun urang tu cinta. Sampai bulik ka rumah gila, stres berataan bebinian ini. Kada ingat lagi lawan lakinya. Hingga lakinya kada ingat lagi. Sampai ditampar, disebut nang disebut ngarannya, disambat Yusuf, Yusuf, di mana pian Yusuf? Jar nang bebinian tadi itu. Jar lakinya kada dihirani lagi sudah. Tampar lawan lakinya, "Pak, ulun ni laki ikam lain Yusuf." "Kada," jar, "lain ikam, ikam kada bungas," jar. Gila. Bahkan Imam Ghazali itu mengkisahakan bebinian itu lamun melihat langit, napa haja nang di langit itu tulisannya Yusuf, Yusuf, Yusuf. Ma, luar biasa. Padahal Nabi Allah Yusuf itu hanya diberi 50% haja lawan Allah Subhanahu wa taala. Berbeda lawan Nabi kita Muhammad, diberi oleh Allah kesempurnaan 100%. Makanya ujar Sayyidah Aisyah, bini Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ketika mendengar habar kisah tu Kakawanan Zulaikha nang mentatak tangan-tangannya karena melihat Nabi Allah Yusuf, ujar Sayyidah Aisyah, itu hanyar melihat Nabi Allah Yusuf. Nang hanya sapalih haja Allah beri keindahan, napa lagi melihat Nabi Muhammad tuh kakawanan Zulaikha. "Lau ra'aina jabinahu la atharna taqti'al qulub 'alal aidi." Ujar Sayyidah Aisyah, jakanya kakawanan Zulaikha itu melihat Nabi Muhammad, maitihi Nabi Muhammad, kada tangan lagi nang ditatak mereka tuh, hatinya nang ditatak-tatak. Itu gin melihat Nabi Allah Yusuf tangan haja, napa lagi melihat Nabi Muhammad. Lalu timbul pertanyaan, ujar Nabi Muhammad itu bungas pada Nabi Allah Yusuf. Tapi kenapa kadada habar kisah babinian di zaman Nabi Muhammad tuh nang tergila-gila atau nang mentatak tangannya, ujarnya Nabi Muhammad tabungas pada Nabi Allah Yusuf. Nah, di sini ada kelebihan nang Allah beri kepada Nabi Muhammad, nang mana Allah kada beri kepada Nabi Allah Yusuf. Nabi Allah Yusuf itu u'tiyal jamal lal jalal. Beda lawan Nabi kita Muhammad, u'tiyal jamal wal jalal. Nabi Allah Yusuf itu diberi ketampanan haja lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala, tapi kada diberi jalal, kewibawaan, karismatik. Nah, sehingga babinian nang melihat sidin tafitnah. Berbeda lawan Nabi kita Muhammad, selain diberi ketampanan, jua diberi oleh Allah jalal, kewibawaan, karismatik. Sehingga napa? Orang nang melihat Nabi Muhammad kada wani kurang ajar. Sahabat gin batunduk, kada wani nang menatap mata Nabi Muhammad tu kada wani. Berataan sahabat batunduk. Kenapa? Dihiasi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan cahaya dan kewibawaan yang luar biasa. Ada orang kata, ya kalau pinanya handak kurang ajar lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahabat batunduk, kada wani sahabat tuh memandang Nabi Muhammad. Ya ada orang nih, ulun kawa haja pang melihat Nabi Muhammad tuh, kawa haja. Nah, ketika berhadap-hadapan lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, handak langsung melihat mata sidin, napa nang terjadi? Menggetar orang ini. Nang kaya orang kesetrum tuh pang, menggetar. Sampai Nabi Muhammad nang mendiamakan, "Nah, sudah, sudah, diam, diam, diam," ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hanyar orang ini badiam. Jadi kada sama. Zikir, salawat, sumbahyang, orang nang sumbahyang lawan orang nang kada sumbahyang kada sama. Diberi oleh Allah cahaya nang luar biasa. Makanya dalam Al-Quran itu Allah mengkisahakan kisah Nabi Allah Yunus nang dimakan oleh iwak nun, ya lah, nang dimakan oleh iwak paus. Di dalam iwak paus, sidin berzikir, bertasbih kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Fanada fidz dzulumat, alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz dzalimin. Fastajabna lahu wa najjainahu minal gham wa kadzalika nunjil mu'minin." Bayangakan pian, dalam Al-Quran tu Allah mengatakan, "Fanada fidz dzulumat." Nang mana Nabi Allah Yunus itu berada di dalam tiga kegelapan. Sudah di dalam parut iwak kadap, di dasar laut kadap pulang, di malam hari kadap. Bayangakan kita kaya itu. Kemudian Nabi Allah Yunus berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, bertasbih. Napa nang dibaca sidin? "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz dzalimin." Ketika sidin baucap itu, maka napa ujar Allah? "Fastajabna lahu." Ulun kabulakan doa Nabi Allah Yunus. "Wa najjaina," ulun selamatakan Nabi Allah Yunus. "Wa kadzalika nunjil mu'minin," dan dengan kalimat itulah jua ujar Allah, ulun selamatakan orang-orang nang baiman. Dalam ayat nang lain ujar Allah, jakanya Nabi Allah Yunus itu kada betasbih dalam perut iwak, "Falaula annahu kana minal musabbihin lalabitha fi batnihi ila yaumi yub'atsun." Jakanya tuh ujar Allah, jakanya Nabi Allah Yunus kada betasbih dalam perut iwak sampai hari kiamat kada ulun keluarkan, jar Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi perlu ikhtiar batin. Sekalipun misalnya behimat Nabi Allah Yunus nih, dengan kekuatan sidin, dengan pikiran sidin, kaya apa caranya ulun keluar dari perut iwak. Tapi sidin kada pakai ikhtiar nang batin, usaha nang batin, kada dikeluarakan jua lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kada, jadi harus gandeng nih, harus gabung. Ada ikhtiar zahir, ada ikhtiar batin. Ikhtiar zahir itu nah kita begawe, nah kalau nang bahuma kah, maunjun kah, itu ikhtiar batin. Tapi perlu jua ikhtiar zahir. Napa? Berzikir, bertasbih kepada Allah, sumbahyang, berdoa, itu ikhtiar. Jadi duanya kada boleh kepisah, harus bergabung. Lamun ikhtiar batin, ikhtiar zahir aja, tanpa ikhtiar batin parcuma. Nang kaya Nabi Allah Yunus tadi itu, jakanya sidin kada termasuk urang-urang nang betasbih, maka ujar Allah, kada ulun keluarakan dari parut iwak sampai hari kiamat. Nah, kada cukup jua kita ikhtiar batin, berzikir haja, berdoa haja, tanpa ikhtiar nang zahir. Nang kaya di zaman Sayyidina Umar ya kalo, kisah ada urang nih, hari-hari seharianan dalam masigit mamutar tasbih. Dihatiakan lawan Sayyidina Umar bin Khattab, ini urang nih kada begawi kah? Seharianan haja di dalam masjid nih. Ditakoni, kalo inya bisi anak bini kah? Takoni, ikam apa sini betasbih, berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ikam bisi anak bini lah? Inggih. Imbah itu anak bini pian dimakani napa, jar? Pian seharianan di dalam masjid ini. Anak bini pian, pian makani apa? Urang ini menjawab, sudah itu rezeki Allah nang menjamin, jar. Langsung ditampar lawan Sayyidina Umar. Hah, lakasi ke pasar ikam begawe, jar. Ini kada perlu. Ya kalo, kada cukup kita ikhtiar nang batin haja, harus ikhtiar nang zahir. Tapi harus tebanyak ikhtiar nang batin. Mun kita kan babalikannya, sedikit ibadah minta nang banyak. Sumbahyang gin, napa ngarannya nang bebelambat ya kalo, doa kita luar biasa permintaan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya ibadah dahulu hanyar kita begawe. Sumbahyang dahulu hanyar kita begawe. Sumbahyang dahulu hanyar kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa idza qudiyatis salatu fantasyiru, ujar Allah. Lamun sudah ikam tu sumbahyang, nah silakan. Nang handak begawe, begawe. Nang handak maunjun, maunjun. Nang handak napakah, silakan. Asal sumbahyang dulu. Mun kita kan sumbahyang kaina haja, ya kalo, begawe dahulu parak habis waktu hanyar sumbahyang. Nah, itu ujar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "La yazalu qaumun yata'akharun hatta yuakhirahumullah." Lamun kita katuju belelambat bahasanya tuh. Sumbahyang katuju belambat-lambat, kaina gin, kaina gin. Ke majlis kaya itu jua, kaina gin. Ya kalo, kebaikan ditunda-tunda, maka napa ujar Nabi Muhammad, maka napa haja jua dilambatakan lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rezeki dilambatakan, usaha dilambatakan, kesehatan dilambatakan, napa haja dilambatakan lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena hamba tadi itu katuju belelambat. Makanya lamun kita handak diberi oleh Allah rezeki nang sempurna, hayu. Idza nudiya lis-salati min yaumil jum'ah fas'au ila dzikrillahi wa dzarul bai'. Nah, apalagi hari Jumahat, lamun sudah kaum di masigit itu adzan, maka ujar Allah kada boleh berjual beli. Kada boleh, haram hukumnya. Lamun sudah adzan sumbahyang Jumat, kada boleh berjual beli. Fas'au ila dzikrillah. Lakasi, ujar Allah, datang ke masigit sumbahyang Jumahat. Lamun sudah sumbahyang Jumahat, silakan handak berjual beli. Bahkan ada satu napa, amalan nang termasuk amalan nang mujarab. Ya, lamun belum sumbahyang Jumahat, itu kada boleh nang berjual beli. Imbah sumbahyang Jumahat, ujar ulama, silahkan. Bahkan ujar sidin, "Man ba'a washtara ba'dal jum'ah, barakallahu lahu sab'ina barakah." Siapa orang tuntung sumbahyang Jumahat, lalu inya berjual beli, atau misalnya pian bulikan Jumahat tuh, ke warung kah, napa ditukar, gula kah, beras kah, gasan napa, gasan nang ada di dapur, kopi kah, maka napa ujar sidin, barakallahu lahu sab'ina barakah, maka niscaya diberkahi oleh Allah 70 barakah. Jadi kawa diamalakan nih, ya lah. Imbah tuntung sumbahyang Jumahat, bazikir serabahnya, cari warung, tapi jangan menukar rokok lah. Inggih. Nang gasan nang di dapur tuh, nukar beras kah, nukar gula kah, nukar napa kah, dengan niatan Allah memberkahi kehidupan kita. Itu tadi ujar ulama, diberkahi oleh Allah 70 barokah. Jadi kada sama urang nang sumbahyang lawan urang nang kada sumbahyang. Urang nang bersolawat lawan nang kada bersolawat kepada Nabi kada sama jua. Urang nang banyak bersolawat, "Man aktsara salata alayya nawwarallahu lahu qalbah." Siapa urang, ujar Nabi Muhammad, nang banyak membaca salawat, maka Allah nyaraki hatinya. "Man shalla alayya kulla yaumin khamsami'a marrah, lam yaftaqir abadan." Siapa urang, ujar Nabi, nang kawa saban hari inya bersolawat 500 kali, maka urang ini kada mau miskin selawasan. Ada haja tuh diberi rezeki oleh Allah berkat salawat nang dibaca. Kaya apa kada beberkat? Sekali kita salawat dibalas 10 rahmat. Sekali tuh, lamun 500 berapa kali sudah balasan Allah. Nah, apalagi kawa 1000, insya Allah hidup kita nyaman, kubur kita nyaman, akhirat kita nyaman berkat salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artinya lawan salawat itu kan salah satu cara kita parak lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di dalam kitab Hilyatul Auliya tuh dikisahakan, nang dikarang oleh Imam Abu Nuaim, di situ ada satu kisah. Nang mana kisah ini diriwayatakan oleh Imamul Ghazali. Jadi ada kisah, napa kisahnya? Ketika Nabi Allah Daud itu rahatan beribadat di tempat sidin, di mihrab sidin, di langgar sidin tuh, rahatan berzikir, beribadah kepada Allah. Lalu sidin melihat ada cacing di situ, di higa sidin tuh. Cacing, napa cacing tuh? Cacing lah. Ini bubuhan paunjunan paham banar nih. Nya umpan ya kalo cacing tuh pang, sama jua lah cacing lah. Cacing ya kalo halus kaya itu. Lalu terlintas nih dalam hati Nabi Allah Daud, ujar Nabi Allah Daud, "Ma fa'alallahu bihadzihid dudah." Maapa jua lah Allah menciptaakan cacing nih? Ada pina mahawai, merendahkan lawan ciptaan Allah. Napa yu Allah menciptaakan cacing nang halus kaya ini, napa? Dan subhanallah, tiba-tiba napa, cacing itu diberi izin oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala bepandir. Bahasa Arab pulang. Nah, cacing bahasa Arab, kada usah masuk ke pesantren. Imbah itu tahu isi hati Nabi Allah Daud, padahal Nabi Allah Daud tuh dalam hati haja nang mahawai tuh. Maapa Allah menciptaakan cacing nang halus nih? Pinanya kada ada manfaatnya cacing ini. Subhanallah, pinanya cacing ini wali sudah ma'rifat. Tahu isi hati Nabi Allah Yunus, Nabi Allah Daud. Ujar cacing ini, "Wahai Nabi Allah Daud, bujur ulun ni cacing, ulun halus saja, lamah ulun ini. Tapi alhamdulillah," ujar cacing tadi itu, "ulun ni tangah hari, saban hari tangah hari ulun ini selalu membaca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar 1000 kali saban hari. Pian setengah bulan sekali, itu gin kada 1000, tadi berapa? 200 berapa tadi? Kan tabanyak cacing pada kita, ya kalo. Cacing itu tangah hari, saban hari, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar 1000 kali. Imbah itu ujar cacing tadi itu dalam kitab nih, Hilyatul Auliya, saban malam, saban hari pun saban malam nih, ulun selalu bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salawat nang dibaca napa? Salawat ummi sakalinya. Allahumma salli ala Muhammad an-nabiyil ummi. Saban malam ulun bersalawat kepada Nabi Muhammad 1000 kali. Lamun pian sehari kada sampai 1000 kali bersalawat kepada Nabi Muhammad, berarti kita bungul pada cacing lah. Nyata sudah. Ini cacing saban malam, kaya apa pian cacing tuh bersalawat kepada Nabi Muhammad 1000 kali, uma kita ini kaya apa? Mun kada sampai 1000 kali, supan kita lawan cacing tuh. Tapi mudah-mudahan Allah mempermudah muntung kita selalu bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insya Allah, nah, apalagi di akhir zaman ini, ini gandingannya sudah, pasangannya istighfar lawan salawat. Kenapa? Lamun dalam salawat itu pasti ada istighfar. Tapi ketika kita istighfar itu belum ada salawat. Lamun kita membaca salawat nih, itu ada istighfar jua. Kenapa? Karena ketika kita bersalawat kepada Nabi Muhammad, dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berbeda ketika kita beristighfar, kadada salawat di situ. Makanya nang bagus digabung salawat lawan istighfar. Salawat ini bagus, istighfar ini bagus. Bahkan ujar Nabi Muhammad, "Man lazimal istighfar, ja'alallahu lahu min kulli hammin faraja, wa min kulli dhiqin makhraja, wa razaqahu min haitsu la yahtasib." Siapa urang, ujar Nabi Muhammad, nang melazimi istighfar, hari-hari urang ini membaca istighfar. Istighfar napa haja kah? Nang handap kah? Nang panjang kah? Astaghfirullah bisa. Astaghfirullahalazim bisa. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih bisa. Atau sayyidul istighfar, rajanya istighfar. Tahulah pian? Napa raja istighfar itu napa? Hah? Jangan lagu Raja Dangdut aja pian hafal. Ini rajanya istighfar. Kaya apa pian? Hah, ada nang hafal lah? Nang hafal kena diberi duit 200 ribu. Tapi kena ambil lawan guru rupiah aja. Sidin nang menjulung lah, jangan ulun. Ada nang tahu lah raja istighfar? Bah, ini padahal luar biasa fadilahnya, keutamaannya. Napa? Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzu bika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dzambi faghfir li fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Kadada nang hafal sekalinya. Padahal ujar Rasul, siapa baisukan membaca ini, baisukan tuh imbah sumbahyang subuh kah, membaca ini sekali, belum malam hari, kamarianan meninggal, orang ini masuk surga, ujar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malam hari orang ini membaca istighfar ini, belum baisukan, tengah malam meninggal orang ini, masuk surga, ujar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Han, fadilahnya ganal luar biasa. Jadi ujar Nabi Muhammad, siapa orang nang melazimi istighfar, maka Allah jadiakan nang sedih jadi bahagia. Kadada nang sedih, insya Allah kesedihan diangkat lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imbah itu lamun ada masalah diberi oleh Allah jalan keluar. Wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Nang ketiga, ujar Nabi Muhammad, orang ini pacangan diberi oleh Allah rezeki nang inya kada menduga-duga. Kena ada aja tuh datang rezeki nang inya tuh kada menyangka. Artinya surprise dari Allah Subhanahu wa Ta'ala berkat orang ini istighfar. Berapa kali? Maka ujar Imam Ali Al-Khawas, supaya kita mendapat fadilah keutamaan. Tadi siapa orang nang beristighfar saban hari diangkat kesedihannya oleh Allah, diberi jalan keluar dari masalahnya, diberi rezeki oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ujar sidin jangan kurang daripada 1000 kali. Insya Allah kawa aja lah. Insya Allah niatakan kawa aja 1000. Jangan kalah kita lawan cacing lah. Cacing kan 1000 kali, sholawat 1000 kali. Jadi ujar sidin, siapa orang nang handak diberi jalan keluar, diberi oleh Allah kesenangan, diberi oleh Allah rezeki nang luar biasa, minimal ujar sidin, ini minimal nih, kada boleh kurang, minimal ujar sidin baesokan kita membaca istighfar 1000 kali. Nang handap-handap aja gin sudahlah. Kalau ada senang Sayyidul Istighfar tadi, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Insya Allah tuh sejam tuntung itu. Nggih. Imbah itu sore hari ujar sidin jangan kurang jua, minimal membaca 1000 kali jua istighfar tadi. Insya Allah kita mendapat keberkahan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi gabung tadi lah sholawat lawan istighfar. Sholawat pang berapa kali? Sholawat itu ujar ulama paling sedikit. Ini paling sedikit sudah. Paling sedikit minimal. Amunnya maksimal terserah pian handak berapa. Minimal nih, kada boleh kurang daripada 300 kali minimal. Tapi mun kaya itu kita gin kalah jua lawan cacing, kawa 1000 kali tadi lah. Tapi ini minimal, nang penting istiqomah. Jangan seharianan. Nah, hari ini membaca 1000. Imbah itu prai semingguan kada bersolawat. Baik istiqomah 300, esok 300, esok pulang 300, kena benaik pulang ke 400, nang penting istiqomah. Jangan banyak, nah imbah itu kada terbaca lagi, nang penting istiqomah. Jadi amalan nang paling utama di akhir zaman baca sholawat dengan istighfar. Sudah itu aja sudah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kita keberkahan, insya Allah. Mudah-mudahan segala dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala berkat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan mudah-mudahan keberkahan Nabi Muhammad mengalir kepada ke rumah-rumah tangga kita. Allah jadikan rumah tangga kita rumah tangga nang sakinah, mawaddah, warahmah. Dan mudah-mudahan keberkahan Nabi Muhammad mengalir kepada anak-anak kita. Allah jadiakan anak-anak kita anak yang saleh, salehah, anak-anak yang berbakti kepada kedua orang tua, anak-anak yang dibanggakan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anak-anak nang Allah jauhakan daripada pergaulan bebas dan daripada rusaknya zaman berkat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan mudah-mudahan nang ada masalah diberi jalan keluar oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala berkat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan mudah-mudahan Allah mengangkat berataan kesedihan kita, kegalauan kita, masalah kita, bala musibah berkat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan mudah-mudahan Allah mempermudah muntung kita untuk selalu berzikir, bersolawat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah mempermudah awak kita untuk selalu beribadah, sumbahyang beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mudah-mudahan Allah menutup usia kita ajal kita, akhir hayat kita dalam keadaan yang Allah ridhai, dalam keadaan yang Allah ridhai, dalam keadaan yang baik, di tempat yang baik, dalam keadaan husnul khatimah, husnul khatimah, husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan apa yang disampaikan beliau manfaat untuk kita, untuk keluarga kita. Mudah-mudahan kita bisa mengamalkan apa yang disampaikan beliau. Mudah-mudahan kita termasuk orang yang senang berzikir kepada Allah, senang bersalawat kepada Rasulullah, dan selalu meminta ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mudah-mudahan segala hajat-hajat kita dikabulkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan dosa-dosa kita diampuni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan rezeki kita diluaskan Allah Subhanahu wa Ta'ala, rezeki yang halal, yang manfaat, yang berkah. Dan mudah-mudahan kita semua menjadi orang yang bertakwa, orang yang saleh, salehah, mengerjakan apa yang diperintahkan, apa yang diwajibkan Allah, menjauhi apa yang dilarang dan apa yang diharamkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kita istiqamah di dalam taat ibadat, kita istiqamah di dalam meninggalkan maksiat, kita istiqamah di dalam menuntut ilmu. Mudah-mudahan kita selalu mendapatkan ilmu yang manfaat, ilmu yang berkah, ilmu yang menyelamatkan kita dunia akhirat. Mudah-mudahan kita semua husnul khatimah, akhir hayat kita bisa mengucapkan kalimat la ilaha illallah, dan kita dikumpulkan Allah Subhanahu wa Ta'ala di akhirat kelak bersama kekasih-kekasih Allah, aulia Allah, para nabi Allah, para rasul Allah. على هذه النية وعلى كل ما نوى به سلفنا الصالح إلى حضرة النبي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأخيار ومفتاح باب اليسار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. رب فاجعل مجتمعنا غاية حسن الختام وأعطنا ما قد سألنا من عطاياك الجسام بجاه طه الرسول. جد ربنا بالقبول وهب لنا كل سؤل رب استجب لنا آمين. يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين ويا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. Kita ucapkan